肉饭。Hello， 这样很漂亮。我的意思不用太干，等一下硬邦邦。这样比较漂亮。哦，好，好。哦，这 WiFi 要没地方上，同学们。Nah ini aku rendam pakai air garam ya. Ya apa ini? Ini tak cuci, banyak ular. Ini sayur katanya organik, ini dikasih ya. Dikasih ibu salon. Katanya dari kampung bapak ya. Satu.这样不会不对才对，对吗？不然还是他有砂锅了的东西啊？他是砂锅，也上好了，太太不用煮。不要，还是要上头下去，这样才香好。哦，我的意思比较清淡哦。不要，这样我不敢吃哎。哦，哎，以前在伊兰好像他给我们尝看看。是臭臭。他给我们尝看看，这样可以吃啊？好像我记得，好吃吗？这样会不会？以前为什么刘尚教我们是要洗一洗那个部队的？乱讲话。以前刘讲啊，讲啊，这个又没有涨，没有的。没有涨啊。没有涨。海水啊。我看到它下去那个砂锅了。对呀。如果还没杀，是它比较瘦瘦的那的，这个比较深的瘦的。等一下撒一下，对不对？这个要撒。对呀，你摸着要撒一下。这个要蒜头啊。也蒜头比较香。还不会炒臭。有炒臭吗？不然鱼的味道这样啊。哎呀，好呀。你看，我们有一、二、三，冰箱还有卤肉，对对。三四，有七个人在东方诶。没有，今天人少。哦，今天少没有关系啊，少。嗯，和你太太去医院了。哦，和你太太去医院。啊，你偶尔没有叫她，不想叫。为什么？老公。上班。没有啦，老公。这为什么我们家里都不喜欢？弟弟妹妹也不要吃这个哎，不要，我有煎过了。你不要痛太小吧。我的意思比较熟啊。啊，这个是素的还是？就你这不要靠大，因为这个甜的东西。对。怕没有人吃，如果没有煮，我本来是要送给阿妹啊，拿回去给他们的孙子吃。哦，他就孙子。很多哦，他。Halo, assalamualaikum teman-teman, welcome back to my YouTube channel. Balik lagi bersama saya Yayu Jayu, semangat. Hari ini kita masak untuk salon ya teman-teman. Nyonya aku tuh seneng banget masak untuk orang itu seneng banget. Tapi ini tuh memang sebagian itu temen nyonya yang urun gitu loh teman-teman. Nanti saya bahane nyonya yang masak seperti itu. Terus biasanya itu tidak cuma-cuma teman-teman. Biasanya kalau setelah nyonya masak untuk orang salon, nanti temen nyonya itu gantian traktir nyonya makan apa kayak gitu. Jadi gimana ya? Orang sembarangan lah ibaratnya lah. Penuh dengan sopan santun dan tata krama. Orangnya sungkanan gitu. Semacam bian gula. Nah ini bawang putih ya.
Ini bawang putihnya jelek banget menurutku ya. Dia itu muda, masih basah. Kupasannya ungel, pedes juga enggak. Semak tong sih. Ha ha ha.不要，多多要拿掉。多呀，我有毒。我要吃单饭了。还有吃啊。他有蛋。哎呀，他这可一定要拿起来。哦，不好。带要超干一点啊。大家喜欢干一点。比较香。那个阿玲他们去南部。去南部？去南部是他的爸爸妈妈的家。没有，他老公要去那边看病。哦。他老公不务正业。我没有看到诶，前天好像还 OK。 好几年了啦，我没有注意，好像也没有什么关系，没有注意了。哎，老了老了，我肾比较清楚啊。那 hari ini gimana ya? Cuacanya itu panas, bener-bener panas teman-teman, nggak kayak biasa nih. Nyonyaku tuh tadi bangun sekitar jam 10-an. Soalnya jam 3 pagi itu kebangun karena panas. Setelah itu nggak bisa tidur, tidur lagi, bangun jam 10-an. Terus sarapan. Terus ini masak lanjut untuk salon ya, dicicil-cicil. Soalnya masaknya itu kayak yang pelan-pelan-pelan gitu. Nanti nyonya ini nunggu kayak agak siang baru ditumis, baru diantar kayak gitu. Memakan waktu yang lumayan banyak. Masaknya itu gampang ya, ibaratnya saya sendiri juga bisa megang. Ibaratnya cuma goreng. Cuman ngoseng iwak teri, nanti terakhir sawi putih. Jadi kayak enggak yang terlalu rekoso. Biasanya kalau terlalu rekoso itu nyonya juga kelelahan. Lelah yang digawe-gawe dhewe ya, Benai. Karena ya seneng masak, ya apa meneh. Nah ini kalau di Indonesia namanya teri Medan ya, kalau enggak salah ya. Kalau di sini namanya burahi, teman-teman. Atau iwak teri ilan. Ini belinya dari ilan sana. Ini segini itu 100 NT teman-teman, Rp50.000. Tuh ya, kolai saya. Oke. Lopan, lopan. Halo, halo. Halo, halo. Foto isu puyung taikan, tinggi saing pang-pang. Saya yang bisa pilih. Tuh ya. Saya yang bisa haukan lah. Lopanku ya ini harus nulis nomor. Nggak usah terlalu kering ya begini. Ini paica ya sawi bisa kancing. Ini saya yuk cung, wo yo meo pan pa wo si ye hento ci wo ye tau yen pa. Kena cung hen siya hen siya. Tengi saya ruko dam. Kusela wo pa wan lu ai bukan ci ha o sin semua yuk. Wo ye bukuan no. Udah putih, yuk tiu si iji ma. Nih, coba ya. Karena ini mau panpa. Buat cak ike ang cang atau san ke suan tau haus. Pian ci tuan lah, Tete. Nah, sekarang kita alup-alupkan, aslup-aslupkan, ge. C. Kita buka, bergede-gede-gede. Nyonya saya nulis nomor di sana. Lupa akan dunia ini. Nama jamur ya. Jamur ini lumayan lama. Empuk ya. Tak tutup dulu. Nah, mohon maaf berantakan ya teman-teman. Nah, ini kok ngene iki urepe. Nah, kenapa kok Yayu sering memohon maaf yang namanya manusia ya? Kita itu kadang itu melukai hati manusia. Terkadang kita melukai penglihatan manusia. Dan terkadang kita melukai pikiran manusia. Nah, sebagai seorang saya ini,
konten kreator ya, namanya manusia tidak luput dari salah. Jadi ya saya mohon maaf. Yes, kita angkat bergede-gede guys. Pok. Ini akan mau saya ibu is ya. Aku murah nih ing lapunan kentah paca iji sateng is ya. Soi bian, dadet tayo goi soi bian. Oh, hei muar nak kau punya cik cik isya. Oh, yang isen ke saya. Bebes. Tapi kalau dah ada yang cuhenan sepuh ya cuhenan. Henan, ruko bu punya cuhenan. Henan pian iten. Gua mah ruko cereng kan hentuk. Cerek gua siwan. Cuy nak gua siwan. Nah ini cuman bekas sayuran ya. Banyak banget yang komentar, yuk sebenarnya majikanmu tuh kerja apa sih yuk? Banyak banget yang komentar di fanpage ataupun di Facebook ya teman-teman. Facebook ataupun di YouTube. Jadi sekali lagi saya jawab teman-teman. Satu, salon itu bukan punya nyonya. Hei! Ya, cok sama. Oh, ha? Ha? Oh, itu wifi-nya mau dipasang, teman-teman. Cepet banget ya. Nah, jadi Butra kan? Alhamdulillah wifi ini mau dipasang. Nah, jadi salon itu bukan punya nyonya. Salon itu adalah punya teman nyonya, sahabat nyonya. Jadi kalau misalkan kita keramas atau nyonya keramas atau apa, tetap bayar. Tidak ada harga pertemanan. Harga pertemanan adalah ketika kita mensupport usaha orang lain, itu kata nyonya. Jadi nggak ada kayak misalkan gara-gara kita sering nganter sayur atau ini atau itu, terus nanti cuci rambut dikasih murah, itu tidak ada teman-teman. Karena yang namanya teman itu saling mendukung, saling support. Ibaratnya kalau misalkan nyonya masak kayak gini dimakan bersama-sama itu wajar. Karena ibaratnya nyonya juga kaya raya. Kenapa kok nyonya kaya raya? Beliau kaya itu dari lahir. Nah, jadi beliau itu ya, ibaratnya dari lahir wis kaya raya, mendapatkan suami kaya raya. Seperti cipung. Bu Yong nak cuaca macam soal lo serik hen cintan. Cuaca hen cintan ni, hayo cua. Waktu isu tengi sah cuy ho ha lo. Seluruh lo bu bicara tian Bu Yong sah. Ah, ni nak ya nak sih, ni nak sih, ini dia lah. Oh. Waktu isu cekok se Bu Yong sah bicara tian. Tian buat apa? Nampu. Oh, tadi saya suka bicara pusiwan Hong Lopo. Hong Lopo tu yang Hong Lopo tu yang jing sangat hao. Yang jing kan tau.
下去，咚，怎么咚？这样子咚，好了，来，好，来，啊，干净的手，啊。还有蛋呢，来来来来，那得滚啊！滚，我关掉了。等一下再拿吧，还要滚嘛？不要。这个黑木耳有一点点味道，对不对？什么味道？加辣椒。要。对。这么喜欢辣椒，现在。这个太太说不辣的辣椒那个呢？真的是不辣吗？以前太太说不辣。蛋，蛋蛋蛋，哒哒蛋，来滚动滚动。哦，它有刷刷一下面。当然啦。虾仁啊，对对，比较硬的虾仁那个对对，我们买过那个对对。我这个有煮的时候要泡，因为刷好多。当然要泡啊。嗯。但是有时候没有刷，也有哎，很多。比较甜，几乎说也比较甜。现在我觉得要快点弄一次。等一下晚上炒虾仁。好啊。今天就只有，今天不回来。前几天在医院那边不回来。对。睡觉在那边。哦。跟他的女儿太太。他的女儿。哦。他的女儿带他。泡很久。加一点盐吧。要加一点冰糖来的，跟加一点味精比较好吃。哎呀，你不要讲话那么多，快点来！快一点什么？那个。哦。下去。对。加一点胡椒。不要加冰糖，要味精，要味精。台湾的一碗内的全部都放糖，看，什么一碗啦，什么都有糖，有点大，看，这样不要、哎、不要，你得开水来，太那个了，也是要还是也是要听话，不是太咸了。哎我看到我一点盐巴就那么咸。如果我们家那个谁，杰物也喜欢吃这个菜。以后我们煮啊，这个是他自己做。我等一下去市场，我可能去买一个回来煮点，煮这样子给姐夫他们吃。哦。我们菜了一大堆，还有买大白菜，我们菜又听听一下，还有想什么想什么。我都是想人家喜欢吃的东西。我姐夫了，你吃的菜他也喜欢，那有可能他不喜欢。不应该有大白菜，今天礼拜五还有买菜。带，坐。哎，马上好了，马上好了，马上好了。啊，对，kita nggak sengot. 星期天拉大，星期天变定变定。大家喜欢吃辣椒。
suruh bawa cabai-cabian. Hore! Hore! 天气这么热，这样的话，它比较湿，还都还有，怎么这么快就没有了？你来帮，你来吧。我久了，那你这已经没有了。sekarang jam 11:45. 一点点，一点点而已。这个，一点点而已。没有多少。修。也怕热啊？ 怕，谁不怕热？跟我讲，我不怕，我很怕。冬瓜啦，冬瓜汤。今天这么热，好热，好热。对呀，今天这么热。我流汗。这个天黑了，啊。先生，再等嘛，待会儿再等过去。去买鸡蛋了。对呀，等一下，回来再来拿。看看下礼拜有一箱。好的，单子。 Bye-bye, sisi. Nah, ini kita membeli telur. Kita suruh membeli telur ya. Kita nyari telur. Sekarang itu krisis telur. Nyonya aku beli telur yang super, aku suruh beli yang murah. Dia. McDonald's, Donald's. Nah, ini pasar. Pasarnya lumayan ya, lumayan rame. Kita ngintip pasar ya, ini non halal. Nah, ini baju-baju. Nah, ini manis-manis, yang manis. Ini baju bekas, teman-teman. Yang murah. Nah, ini baju wis mau berakhir ya. Musim sudah mau berlalu, tapi masih tetap banyak yang beli. Sekarang itu mau musim panas. Bawang merah, bawang putih, teh. Nah, ini adalah sepatu dan baju, buah-buahan. Nah, pasarnya hari ini ya lumayan ramai. Ini adalah popcorn seperti ini, semua dia. Di sini baju bekas itu banyak ya. Nah, kita ngintip pasar ini seneng ya. Kayak kita ketemu orang yang berwarna-warni. Kita ngelihat apa yang dijual di pasar. Yang murah. Ini ada Thai Kocha ya, makanan Thailand. Salad dari papaya itu. Ini non halal. Di pasar sini macam-macam segala ada. Strawberry. Nah, ini gorengan. Goreng yang digoreng. Baju-baju. Macam-macam. Seperti itu. Pasar loh, woi. Tapi ada musik, Mbak. Ini ketemu temennya Mbak Wati. Aku tuh sering ketemu, Mbak. Tapi aku tuh mau pas waktu mau nyapa itu takutnya salah. Ya, aku mau masuk YouTube. Ayo sini, Mbak. Keluar, Mbak. Coba kita lihat yang coklat. Aku pulang dulu ya. Bye-bye. Kita sampai next. Nah, sekarang itu 12:30 lebih ya. Cuaca hari ini. Nah, hari ini lumayan rame banget ya. Karena mungkin ini waktunya makan siang. Ya, semua orang keluar. Anginnya
Caesarea. Caesarea. Oh, baunya mayo sih. Seger banget. Ini suka ada dumpling itu ya. Dumpling cien. Ke banyak tempat ya membeli telur banyak banget tempat yang kosong nggak jual telur. Aku mau pergi ke warung sembako ternyata wis tutup, ada baru jam 1 wis tutup.